Lapu mehai ke abang si kebi ade bang ingtang pik le ma. A-ong aphan respect pipe aja bolok lake. Nanglitum kanghon ong apotlo lo, lahelo angthin thik kroilo. Lason akangtang oi ahut ke akecheng ardep dun prat prat nangji ke lo. Choklo ko de, Kongjong nang ta nangchinilo ko. Ning oi laklo de, lok pen ni. Kedamlo do de netum ladak. Oi to im atum dam pame kanoi. Da, kedam renti bo pute, ha tovar pi-an thon bo da. Netum ke ini kapachelai chot le ko Pongjong. Netum tong tong damde Pongjong, matha chepasung nangne ini ne chot de. Pini dak Diphu, lok pen ni ahem vang tangtang. KYF langdun pinpo, mo KYF jutdetlo hem damji. Ha? KYF jutdet? Pongjong, aphan mo ason nang keklem ke chokche piklo dei. Kopi pulo po? Kopi chohelo nangpo mo nang-ong atum bang an kecho ahut lam methak dun are nangpo. Ba pon te alangtum si lam kaningje hir patan aret kente. Oi, bang ajat le ningje noi nang dodun joi nangji mati ko. Ba pon te alangtum si kali li kalang lang nangkipu ke kosonsi kedodun joi thekpo ho. Ajat noi, bang ajat le nangpu ta itum kedodun joi nangji ho. E-ong pinak ho. E-ong ke arnam lo, lasi chingki chethan dun pakka nangji ho. Laso jubuhu pen jangjak ke e-ong ta arnam kalilo po. Hi-i a-ong lo latum ke. Latum kali li kalang lang nangkethan mesi nanglong pen ta ne ke nereng ke sodak longpop lo ke ente po. Lason atum a-ong ke arnam kalilo, hi-i lo. Ai kopo lason kalilo ho. Lason kali akam kalilo, nening siksak laplo ne ke latum kevang pen. Masi thek chikrong oi ai, ning nangpakang lap. E-ong aphan chinghon nangji kalilo. Kelong te ne ke hele ebong si karphlung po banghini aphan ta. Oi ko, ne tare ma, bang nangcharju dun longlok pulo ho. Nangpacharju dun long nangte ma. Here nok ne lo la. Lapu kali ti ko ho, itum ke e-ong along ke rem dun pik nangji ho, thurdun hamri dojoi noi. E-ong atum along ke rem dun pik nangji, mo asopi longdedet pu. Jokdet la, jangja asopi thulok ke ne ke. Keme le diamond ason tur bong tame vanve ne ke. Oi, ajat seta nang-ong atum aning oilak pu ti ko da. Nang nang-ong atum along diya chohang damde non da. Mo aning oilak si siksak dak po. Koson ma pu lake alangtum si kechokche le. Komatsi kechok, komatsi kechokche ma ke arnam elang bing lo ti ko. Da, nang-ong atum along diya chohang damde non da. Oi, to po to, choklo ante, diya chohang dampo. Ko jubu, laso Pongjong aphan nening kanglaplo ne ke. Komatsi aning kangke bang dei mati ko, ne ta nening kangpiklo ko. Kali ko la, la-an chiplang nangji mati ko. A-ong atum aphan lason helo ma la, la methak dun nangji he, asap respect ave he. Angthin ave ko la, angthin phak chodet bo. Mo ne hem palang si nang kangni adim anta pipe di ne ke la Pongjong aphan lok thuki. Kangni adim ke aphi alam lo, itum arong ta nangpalulo nangne. Apa mo alam nangthang pon ne nening kangpik an lang. Ne lok pen ne dokok si ne ke lang ding chot lo ko jubu ne ke. Mane mana hem oso ason ne ke hadak masi ari akeng kor vang vang de jiti. Ne lok pen ne dokok lo la nangthang dun chiso oi se phoi nang ta. Ko jubu ne nening kang-ong alar chui lo ne lason ne ha. Alar ke hui vek nangpo, koson lo alar hui ponte ho. Jo la lang oi, Pongjong laptop lo bon la. Ni, a laptop kelang no ateng te Pongjong laptop ko la. Nei, itum aphan la-an la nangthak dun apot. Laso laptop arbu pi rai nang ko la. Suri phlikep bai pu-i bo laso laptop. La arbu pi rai lote mo aphi ke itum aphan la nangchedam hai helo la. Very good idea lo, arbu pi rai no to. Sala Pongjong, netum aphan la nangthak dun nangchedam dun ale longpo na. Ho, sala. A display si tur pi rai lo bo ko jangja. Oh, ning samjin lo ko non ansi. Koson, suri phlikep a laptop phalang no pi dak ke nang ning samjin lo bo. Thanda boro pasan si ning kangsam si pathan kling lo. La jiti. O ong, ong. Laso Pongjong vanglo jubu, surprise si long bola. Ong atum ke dak si do bo jo. Eh, jo, dak si pu arjap phrong lo ko Pongjong. Eh, kalang ma ong. Ong atum, nephan nangdiya det noi, apa mo nening siksak ir masi. Nangtum along lam nangthak dun are lo. Nangdiya det noi de, ong atum ho. Eh, thangthe lo ti mehai Pongjong. Jubu nang lapu aphi vang tha ko. Mehai Pongjong. Nang netum aphan sorry diya nangchohang nangne lo. Athe apa mo nang netum along lam nangthak dun ning kasiksak apot ke netum ning chepangsam-et lo. Eh, kalang ma ong. Ning kasiksak le ingsamlo pulote mesen alam lo ong. Sita ti mehai Pongjong. Laso ning kasiksak kachepangsam along nang laptop si heno long bin lo. Eh, ope ya, cholo ne laptop ke a display heno da. Lama, apa mo nangphan ning nangkasiksak ong amat nang laptop si sak rai lo ti ne ke ho. Ope ya, hi ya so sala. Sorry de, mehai. Opo, po, jo ne laptop ke jo. Oh, kopi pulo nang laptop ke ho? Ja ho po, ne laptop a display heno dak lo. He? Koson si kaheno dak theklo lake? Laso ne ong hi atum si nangsak pi rai lo ti po jo. Chohoi lo ong atum, chohoi lo Pongjong laptop sak pi rai ke nanglitum ke ante ho. Eh, ahok alam abang ke lo. Than sera rang oi kopi pusi nangtum ne laptop nangsak pi rai lo. Eh, nang methang laptop chepaheno non itum aphan nangkoi no ko de. Ha? Mesi ke chepaheno. Alam abang ke ne nangthan pakka pulo. Apa mo an chetang det pen itum ladak kevang ahut ta laso laptop ke kaheno tang. Lake ne pen jangja aphan laso Pongjong alar nangkechihuiji abidi lok lo. Netum ladak ne lok dini ahem nangkachihui apot la Pongjong ke aning samse pin ke. Ladak pen nangkephlungji abidi lok lo lake Pongjong keklem. Ahok bek. Ba ko Pongjong nang ta. Apa mo an kecho ahut ong nang ipi ponpe apot chot ke. Nang laptop chesak rai pen itum aphan apakoiji pu an ke lithu ong ko. Kali po lake ahok kali. Latum si nang kaphalang nopi jo ardep moi po akecheng ardep aphan. Oh, Pongjong nangning arlo alam nang chon phlot lo di. Netum aphan la lok nang pasapji aphan lok si nang la-an abidi keklem lo di. Chetheklong lo bolok nangli sopo aning arlo alam he. Alang methang amat laptop chesak rai pen itum aphan apakoi reng nang pasoji aphan. To, aja noi, tolok to, ne kecheng ardep phrapra noi lok to. Hi, to, nang ardep phrapra noi. La mehai Pongjong aphan aning pangsamji nang tolok to. Kechokche le ne mehai Pongjong tame nephan nang ardep mo to. Ne mehai Pongjong aphan aning parongji ajoine ne dereng tame thupaso dak po tolok nang ardep phrapra noi to. To, nang ardep oi. Oh, Pongjong nang moron pita nang bedui. Ba ko Pongjong nangtum arong ejui mesen ko. Kono tika ong netum arong ke ejui mepik. Apirthe pen akilir saide ju. Wow, theso. Theso arong kelang me ta lake. Koson, jubu, choli nang bo. Eko ong atum choli nang ne ahem phulang hang hete. Ye ko mani ka phere thek da darpok. Lahai ke hang nang lo theklong lote arong arlu krak chodet ya lo yo. Ahem phulang hang hete ko. Eko langrop lo. Da choli kam nang hu. Ehi, ne ke dunde phere ong. Mo ne ta ko arloso nang nang phere thek da. Non kelik dam nang dunde te ko. Mo kecho apor nang to dun bor longle chini ma chini ma e. Choklo to chedet po. Da, jangja, itum banghini nangji ho, da. Mo pipo nang ne ko la. Athe ke men lang mepikpik ko dokpik iso theso ke. So dor chitlik po nang de, jangja. To pi dor chit ke chisik nang ho. Jo ko Pongjong nang apo pen nang dunde tha ko. Arloso ason phere ro. Netum ke pinso ason phere re dam phru ma van chom lo ko yo. Nangphan ke nang pipo ningtung te, ong ko. To, just da, netum amehai po nang chodun noi de. Thank you, ong, thank you, thank you. Wai komarli. Chonghong nangtum ladak tot phrong le theso kecho ke. Choklo sarbura ahemphu kali li ke hang pangtar re noi thangbang nang theso ma la. Therak re te nang chodun noi yo. Sala nangtum la ne bari atheso chonghu se si ne hanse ako. He? Ahemphu? Oh, ne helo ahemphu. Chonghong nangtum la ne theso kanghu ke. Netum le kanghu kali ke hai. Komat lo ante kanghu ke? La Pongjong jo ke hai. He? Ne? Ahok lo ke hai, la Pongjong si kanghu jo. Ahok lo ke hai, ne pen la ne jirpo ke ladak arong asor ta kali ke hai. Netum banghini ke lok pen ni ahem nang achijuisi ke bang. Laso Pongjong si da theso nang pachodampo pusi nang dunpak netum ke ke hai. Emethang arong asor pen amatsi kaheno atum ke dokok le di. Nangtum aluhi banghini abang ke hem dam da. Ne Pongjong aphan asapso eson son ni alam than lang. Oi to ke hai, non mat kedam lo. Serang ko jubu. Kopusi nang nang hem nang kejui osomar atum pen le. Dak ne bari atheso nang kanghu hai lo thalang sala nang ho. Aya pai. Aya. Aya. Holo bo, mo non phi hu tha. Ne ong atum bang lo pu pen ne thu ke ne reng ke solok. Bang hajar ke e-ong ke arnam pu. Sita kali, laso ong atum ke hi-i lo. So ong.